Anyang aki din! Anya nga, itararamidan nyo di ta, Melinda, Gina. Umay kayo gluganan Mapanan day tagip ang nagluganam, nana? Katwan, dayto yan, tila straight. Gina, intagluganan. Kunak, ano saan pa'y ama pantawan pa'y magkargana? Naimbag tayo nayaban na kami, nana. Mapanawan kami kumankat. Saan kami ama kaawid kini Gina? Ala, umay kayo, tagkakatugaw tayo at alaw. Pagtengaan dakaw. Nana, ada maangot yun. Ay, itay pa'y naap-ap utot to'y agod ko. Tamaulaw akong di agad anglit ang maangot ko. Day takatugaw yun, nana, ti maang-angot yun. Anya, ni Melinda. Di yung pigsaan na, tamangan numangag na ka. Ay, sapay ingato na ti ima na tani nagkapot. Ay na, bumabaaksan, maulawak at alagan. Sakto pa'y maulaw akon. Dakay toki din. Ay, nagpigsa mo gayam ti anglit ni Melinda. Ay, dandani akon makadaanon iji balay mi, nana. Agpasahi akon. Melinda, pakiawat mo man ti pasahi iji driver. Siya kung tiyagbayad. Talo tayo kada nanalusing. Ah, ibayadan na. Ay, thank you, Melinda. Agyaman kami, Ada siguro kwarta mitay niya. Naglako nga min nila kay ko itimula na anatan. Ay, iso malagayam Oh, dayti sa nga gasot. Pamasahi tayo at talo. Nagsimpot magkayam ni Melinda niya, nana. Uray nung kasjay nagpigsa ti anglit na. Ay, urayak la na bang aran abi mabaijay jeep, Gina. Sino kumangay ti saan mabang-aran, nana? Makalang abdan iti presko nga angin. Itaklaan na amuan, anapig sa gayam ti anglit ni Melinda. Ay na, nabayagan nga amok, nana. Kasta aya. Ang kasla pimig sakit dita, tabumakbaketan. Saan sama ngamin nga agdigdigaws? Ano ka na yun da nga aglako iti mula da kinilakay na. Apayasan lang nga makagatang ti deodorant na. Aywan anya. Amangan mo't no saan na nga amo day ta deodorant, ama ko na. Punay mo ta, nung di na amo, nana. Nabaybayagan na tao dito yung lubong, di na pa'y amo ti deodorant. Di ko namkit day, di na amo nga adda anglit na. Di na lang maangutan ti bagbaginan. Rumbang angad da mangibagakan kwa na. Kanilakay na kumaa ti mangibagakan kwa na. Katuan imposible asaan amaangot nila kay na. Ang panunutok nga rod, nana. Nusyak nga tati mangibagakin ni Melinda ang nagpigsa ti anglit na. Kasanok nga ta nga ibaga asaan ang masair tirik, nana. Adda akong lakay. Oh, bobot. Simbang patan ni nanang mo. Ay, ayos. Addan dyan yung pagatang ko. Itay daga pa yung urayan, bakit? Nanang, dyan yung pagatang ko ngay. Mabalin ay malipatak. Oh, ipadas mo day toy, nuumanaykan ka to'y t-shirt ngayong pagatang mo. Uy, wow, original Siyempre, 1.5 ti pinanggatang ko iti day ta t-shirt mo. Nay, nagnginan. Jack pa'y nakasuot iti kasta kangina a t-shirt. Si kamot lakay. Dagiti ginatgatang ko at t-shirt mo, di mo mat-us-usaran. Nakadulin dalat namot ijay cabinet. Wow, bagay kanyak da ito'y ginatang mo nga aesthetic a t-shirt ko, nanang. Agadal ka na imbaga. Agasam day ta ginatang ko at t-shirt mo. Nagnina. Nasken, adjay ipakita mga grades mo. Saan labas ang awa, bubot? Wen, saan kayo amadanagan? Nagmayat at talaga to'y t-shirt, nanang.
Siguradong apalandak manendag iti barkada kon. Kat sika ngay mo't bakit? Anya mo ti ginatang mo aparakan ka? Ay nalakay, pagpalingkik laangan aje para kanya. Kompleto akmutin. At damot badbadok. Isupay agastos. Ay, gimatang kamat kuman ay iti pabanglom. Ne, apay, nabangsitak ka di una yan? Ha? At daayamat imbagak anabangsit ka. Ay, kusilapan nakmanay. Jay ko maagas iti ang liti ginatang mo aparakan ka, nanang. Ah, sino ti adanglit na? Ni Bobo tinang ibaga. Apa kita anak? Bubot, sino ti adda ang lit na kada kami kinitatang mo? Ah? Apay, saan yung nga mo? Katnudwa kayo kanitatang anagpigsa ti ang lit na. Na, nangag mo timbaga na lakay. Pagad adalon ta, uyawin natan anaganak na. Bakit? Pudno timbaga ni Bobo. Anya po no? Ay, lawlawag man si ka, Nestor. Agungat kan tumat nga may no ibaga ka. Guraan na kat di na kun kasarsarita. Kat ibagam ano anya day ta kayat mo nga ibaga. Pudno, anapigsa ti ang lit mo, bakit? Ha? Uray matsika, tatang. Nagpigsamat lang ti ang lit mo. Dua kayo kaninanang. Ay, imbaglakid din Tadyak natawid day ta asakit yaw. Sakit? Kaano pa'y anagbalin asakit ti anglet, lakay? Ne, kunak mo asino yag tuk-tuk-tuk, si kamot gaya, Melinda. Ramanamot aday to inlutok a merienda, Gina. Ay na, imbag man na nalagipnak nga indagasan. Malipatakit din nga ikan ti karuba. Agyaman akmanin Awan anyaman na. Ala, umay kung to isubli day ti pinggan ang nagkargaam. Saanin? Kukam daytan. Kukwa kon? Ay, sabay bubuongan. Remembrance mon kanyak Inyawat na kanyak di merienda nga inted na iji balay me. Ay na, pirmi man na maangot ko ti anglit ni Melinda, nana. Kahit anya nga iti naramid mo. Anya nga iti aramida, inawat ko lata aji merienda ta sayang mat. Sabay, naimas di inted na nana. Saan mo't laang anangutan, intad na merienda. Saan mat nana? Ay na, imbagam kuman anapig sa ti anglit na. No, ay ibabawi na di merienda di awanan. Sa bagay mo't kit di Pampanunutok nga ron nana. No kasanok adiskartyan nga ibagakan kwa na di anglit na. Nakasingsingpot mat ngamin kanyak ni Melinda. Jak sa maiturod asaktan tirik nana. Bakit? Ibabam man day ta imam. Tamaulawak day ta ang lit mo. Ne, apay aya saan ka makatal na? Ay, jak nga ron makaturog di ta ang lit mo. Kunamlan asino ka ngagsasaw? Oray syakmat, jakmat makaturog di ta nagpigsa pa nagururok mo. Agur-uro ka kayamat. Ay nakasla sumang at abas ti kapigsa ti urok mo tapno mo. Day tamat ngay ang lit mo. Makaulaw. Ay nagado a reklamom. No di na kayat akaida. Nawaya ka amapan agid da ijay salas. Syakit din ti ibaon mo jay. Kat no nagano ti lamaw. Ay kat ano sam atoy ang lit ko. Tamaki ang angot ka laang. Nukas ta nga raw. Ano samot ti panagururok ko. Kumusta kayo, Nana Lusing? Ay, mayat lata, Melinda. Ni,
Apay akala at matan nga inaput yu day taagong yu, idilim mabasak di taabay yu nana. Ha? Ka, at danganin na angot ko ang naday. Mading angot? Nakaulaw nga angot. Awan mat maangot ko nana. Ay, padasan nga ingato day ta imam adwa. Apay nana? Basta padasan nga aramidon. Dayta, nakangatom nana. Apay, awan maangot mo. Awan mat nana. Ay, saan mo ang maangot day ta kilikilay? Normal mat ti angot to'y kilikilit. Kano makaulaw ti angli mo balasang ko. Nagsakit kayo matan nga agsasauna na lusing. Ay na, saan ko maamasair tirik na, Melinda. Tatalaga mo ngamin anapig sa ti anglit mo. Amom ka de, gay masasao adjudurant. Amo ka nana. Padasam man ti agusar iti kasjay. Nalakalaang mag. Awan pa'y 50 di may sa. Agusar ka, tapno maagasan, day ta anglit mo. Bobot, mabisin ka din. Uwan tatang, mabisin akon. Apay ngay? Saan mat lang agluto ni nanang mau? Tsak amo tatang, itay pa'y anasang patak anakatugaw di talikod ti balay. Saan mat nga agtagtagaray? Nay, apay ngay nga ta? Mabisinan tayon tatang, no saan pa'y lang agluto ni nanang? Pay man, tayo nakasarita. Anya ayati problema ni nanang mo. Bakit? Di nakman kasarsarita. Napudot ti ulo kita. Apay ayakasta ka, bakit? Agpapada kayo amin anauyaw. Kunamlan no asino kayo akababangluan. Anya kumangay no napigsa ti anglit ko. Anya kato'y bakit kunaya? Uray mo't nagpigsa ti anglit mo. Dungdungwan kalata. Ay agtal na ka man. Siguro, agbirbirok kan iti pangiso katam kanya-kanya. Jay ubing kan nabangbanglo. At ayamat pampanunutak akasta. Ay, si kabubot. Umadayo ka man ditoy. Saan arumbang adenggam ti panagapami kinitatang mo? Mabisin ka nung aruden. Di ka mo't lama pa naglutaon. Diyak pa'y nagmerienday di eskwilaan mi. Ita, awan pa'y makan dito'y balay. Nangagmaw. Apay, kayat mong agulsar ni Bobot. Kaasimaut. Tanay, sapay nagkutong. Un nga rod, kumut-kutungak to pa yan. Ay, agpadpadatan Nalawlaw to pa yung dagiti short pan ko. Isungang kamutan agluto bakit? Adda karniti baboy aginatang ko. Anya ti saganak arikado nanang. Tumulong akong ngagluto. Sige, tasyak mutan ti agaron. Oh my kajina, anda ibagakan ka. Anya day tanana. Amom ka day, nga idi namin sangal daw. Saan pa'y nana? Anya tinapasamak? Nagsarita kami kin ni Melinda. Katimbagakan ko na nagpigsa ti angli na. Anya? Ay, naiturad yung nga imbaga day takan ko na? Inturturad ko na. Kat, anya nga iti kunana nana. Awan mo't, ngamjak mo lamakitan arumwar di tabalay da. La ka nana, amangan mo to napasaktan nyo tirik nana. Kasta nga ta. Naarsagid nga ni Melinda. Basit lama ibagamkan ko na, sintiran na. Saan abalay? Tinapatag na ibagak ti rumbang amaamon na. Uray agsakitan at tinakam na kanya.
Rabiin bubot. Dapumun de tatibe. Tayong kamaturugan. Saan pa yan alpas to'y buy-buya at tatang? Gusto daytan. Tanay makaturturog akaon. Ha? Dito'y kasalas a maturog? Wan, di tapagil iladam. Ha? Apay ngay? Asino ti kadwa ni nanang ije si Lidyo? Ay, may sana ah. Jak makaturog gapo iti ang litna. So apumanaw kaditaan. Tamakdar kan, takayat kunti maturog. Bobot, mapan ka din nag-eskwela? Un ante, Umay ka man pa'y dito'y tadala ang titamagakan ka? anya day ta ante? Apay agsakit ni nanang mo? Saan mat ante? Apay aya? Saan mat ngamin arumrumwar? Saan samot na arumrumwar iji balayo? Jakman amo kan kwa na ante. Masangsang patakmat iti malam nga agbuy-buya iti TV. Amom ka di deodorant. Amok a ante. Ikan ka iti sangagasot. Tadumagas ka di tapaggatangan iti deodorant. Itad mo kininanang mo ah. Ibagam nga usaran na, kalpasan ti panagdigos na. Un ante. Angam di mo ibagbaga asyak tinangtad iti kwarta ah. Di mo ibagbaga asyak tinang ibaon ken ka gumatang ka iti deodorant wan. Un ante. Ala, ingkan. Bubot, umay ka man dito kusina. Apay nanang. Anya day ito nakaparabaw dito lamisaan ang nabalkot iti papel. Ginatang ko para kan ka nanang. Anya day ito aya. Agas samot. Agas day ta iti ang late mo nanang. Anya? Jay balon ko iti may sangal daw. Jak ginastos. Tapno maigatangan ka iti deodorant mo. Tapno saan na kan nga apaan ni tatang. Kasta aya. Katapno saan ka matan amabain ama kikaruba. Ay na. Anya lakit din aya to'y anak ko. Nakasingsingpet. Inggatangan nakmat iti nangina t-shirt. Di gatangan kamot iti kasapulam. Thank you, anak ko. Sige, padasa mga rod ay ito'y ginatang mo. Ay Nadina, nakabasol akon at talaga kin ni Melinda. Makunkunsin siya ak, anapasaktak tirik nana. Ginura da kayo, oray siyak samatan. Ginura nakmatan nana. Ay, ne, iso day ta lumabas. Mapansa ijay kantina. Diyak kaya't atalyawon nana. Ta sigurado ako silapan na taday ta. Nay, umasidag mo dito ayan ta. Ay sus, umay natansamot tan sipatan. Ay sus, nagawid ako nana. Narigat ang timasipat dito igid ti kalsada. Ay, Gina, papanamngay. Ay, saan ka pa yung amin nga agawid, Gina? Mapaanak ko magluton kat. Awisan kayo ijay balay. Saan ka agumurgura kada kabe, Melinda? Ni, apay ko maagumura ang kada kayo ngay, nana. Jay na ibagakan ka. Amok anasa irtirik na ang balasang kao. Da kayo kit di mat, nana. Nasaya at kit di ata na ibagayo. Taamok tinaskan nga ramidak. Addan us-usarek a deodorant. Kunaklakit di ano gumurgura kan kada kami. Saan? O anya, intayon ije balay. Taagluto tayo iti naimas a merienda. Ay sige, intayo nga rodan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo,
Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Nakapalas ka mat kumare. Papanangay? Mapana kay ili kumare. Inak man gumarang iti lansakan martilyo. Ha? Nasikan ngamin nga isimpak di galba, di banda ti kusina mi. Amangan ngamin no maitayab. Sapay kasla broken hearted ti paumaya bagyo. Nagpigsa ka no ni Christine. Aywan kumare. Iso anaskan nga agsagana tayo. Isimpa tayo dagiti naskan ama isimpa. Huwag nga rod kumare. Mala, labsan ka pa nga rod ha? Inna ko ni di paradaan, bareng adda nakapila tricycle. Anya ngay kumare, adda ka di iwaras ti barangay a relief goods. What? Hayan niya kamatin kumare. Saan pa ila simbang pati bagyong Christine? Relief goods sa adago si damdamagam. Naninigurado lang, kumare. Di ka di madanagan, mare. Ano addaman bilang? Adda nga adda tinagan mo itilistaan. Ay, rumpang lang ang kumare. Agsakit-lakit di tinakam ko kan ka, no awan tinagan ko. Sika talaga, nakasao ka manan. Angaw ko lang mata. Anya ngay, kat si kangarod ti sekretary ti barangay, iso asi ka ti pagdamdamaga. Ala, kasi tinakunag. No bilang ta adda maiwaras, adda tinagan nyo. Day, apay ngay Lloyda. Si kamot tan ti mangilanlan sa di tayero di ta kusina yaw. Ha? Kwa? Wala na. Kabaalak mat nga isimpa. Iso nga isimpa ko na. Nilakay mo ngay nga main. Napan nagtrabaho na. Alangan mat nga yuray ko pailakan kwa na. Kat umayan ni Bagyong Christine. Ay wala. Uray da kami nga road kat insimpa mi mula di kusina may. Sapay napigsa ka no ti pa umay abagyaw. Ay, wala na. Iso anas ka nga isimpa tayo amin ang tinas ka nga isimpa tayo. Uray ni bakla. Kad napan matgimatang itilansa ijay ili. Ilansa na kanumot jayero ijay kusina da. Kasta ka day. Ay wala balasang ka. Makikita mi mo't nga agpaisaw jay maikikat ayero ijay kusina da. Wan nga rod. Awan mo't lahang ti sabali amang isimpa. No saan nga iso? Ay, una yung tikastoy. Nagpigsamot ng titudo kan angin lakay. Ay, huwag nga ron bakit? Nakabot-butang. Kasalam may tayab dagiti yero di balay. Ay nasaan kumamot alakay? Kasanutan ngay no maitayab ti bubong ka. Awanan Ay, samot siguro Ay, nagpigsa ti angin. Maaring kumapsot tumot lang, hintun madamdama bakit? Sapay la kumaatan eh. Madandanagan akon. Nakabutbutang matanda ito ang bagyo, tatang. Huwag nga anak ka. Nagpigsa titudo ka niya angin. As na madadaan mo't diyan lang sa kayero, yung kusina. Kapwiti kinapigsa ti angin, tatang. Sabi siguro, anak ko. Inlansak mo ti tagas taunay. Kaslasaan nga umdas. Alangay nga raw, kit nagpigsa mo dahil angin na. Uray ti bubong, kasla itayab na. Siguro, broken hearted ito ang bagyong Christine. So kastoy ka ulping. Anya!
Nagpigsalaki di dayjay abagyo anya. Wan nga rod. Uray la na itayab di yero di kusina mi. Agraman ti bubong mi. Kasta ka di mari. Ay, uray nga rod da kami. Naitayab mo't lang jay bubong ije banda ti balkon mi. Una yung di kastoy. Sapay kumamit tawanan ti sumaruno bagyo. Uwan nga rod. Tapno no maisimpa tayo dagiti na itayab, kat saan tumanan ang maitayab. Sapay la kumakumare. Aywan kayam. Da kumare lagringay nga ta. Kumusta mat di balay da? Nalabsak itay mari. Naimbag da pa'y, taawan ti na itayab kadakwada. Kasta ka di? Nasaya at angarod, no awan, tapno saan tayo nagpapada? Anya, mapan ka itay jay barangay hall, anak ka? Untatang, imawag nga mi ni Kapitana itay. At da ka no tinapat ti kapagsaritaan mi. Anya ngay kano day jay? Ni tatang mat, pagsasaritaan mi nga rod pa'y laang. San lamat nga imbaga itay imawag no anya? Ay huwag kagpaso niya. Ni tatang nga talaga. Ala, ingka nga ro din anak ka. Barang may papan ititulong kadag iti apektado iti bagyo ti pagsasaritaan niyo. Bareng atatang. Napan kagayam nagtrabaho ita kumare? Aywan kumare, napanak ure kalkal pa si bagyo. Tay mawag mo nga mi ni Kapitan itay bigat. Kasta ka di? Katamong kumare, adagod Diyos ko. Anya rita, ibaga mo na. Adda ka no ti maiwaras asag 10K at tulong pinansyal kadag iti pamilyang apektado iti bagyo. Kas kumadagiti na itayab iti bubong ti balayda. Kasta ka di mari? Ay na, nagsayahat mo no kasta. Adamot laang ti usaran tayo amang tarimaan kadag iti bubong tayo an naitayab. Wan nga rod kumare. Ay, naimbang laingan, tada ited da at tulong. Kasta ayan, nana. Isuma, tinangag ko apag sasaritaan da ijay tirsina idinapanak gimatang iti corn beef. Anya, no sa anak nga agbidot itinangag kaw. Sag 10K kano, ti iwaras da kadag iti pabilyang apektado iti bagyong Christine. Anya, kayat mo asawan nana, adamot maawat daloy da at 10K, kastamotan da bakla. Sigurado tanda itayab kat nga raw dagiti bubong ti babalay da. Uray mo't siyak ano bilang laang. Nakita mo't jay bubong may. Halos 1/4 laang jay nabati asaan ana itayab. Alangan kit di mo't asyak laang ti saan ang makaawat iti jismel. Ay saan ang mabalin Saan ang mabalin? Jak itulo! Oh, ape kasta tilangan bakit? Kasi lagdardaras ka. Makitkitam lang aruden nga dardarasak, saludsudem pay laang. Mala, inkaman kit di alaan di martilyo ken maso ijay unag. Apay, anom na ganyay? Anya lakit din aya, nagadupay lang asaludsud mo. Inka kit di alaanon. Anya? Nakabaybayag ka nga gargaraw nga. Ay, ala, mabitlang. Inak alay. Anya ka din dahi tangal anamidem lagring. Kakaisuna lang aro din asaan ngayon. Tayab ni Bagyong Kristin ti bubungta. Ang sikamot ti mang dadadal. Basta, agulimak ka lang. Tasyak ti makaam mo iti amin. Anya? Saan ang mabalin asa anak ang makaawat iti jismel? Alangan kit dimat, ada baklalaang kadaloy dati makaawat. Jakla kit di itulok. Ay na, kapulaan manin itinadamag mo at tulong ang maitid kadag itinaytayag ti bubong na.
Dadang mo tanda tabubong yan. Anya? Hoy, saan manin at tiltila timapan mo idandanon ije barangay hall si kala kaya? Ibagat talaga nakita ngayon. Oh, laglag ka mag. Maamwak lang asika tinakaidanon. Ha! Agsaga na kakanyak alakay. Salbag kakiti. O anya, saan na kami nga inlista itilistaan dagiti maikan iti tulong? Ha? Ha? Nagalasmet at talaga ti ugali man niya. Gaputa si ti sekretary ti barangay, pilpilyam dagiti ilislistam, salbag kakit di abakla. Mabit man lang, Mari Lagring. Anya ka din daytang ibagbagam. Ay na, di ka man aging diding awan ti amom. Amok asika, tinaglista ka dagiti maikan iti tulong. Apay adi mo inlista tinagan ko, ha? Anya? Tapno mo, Mare. Saan asyak tinagaramid iti listaan? Laglagi pam dayta. Anya? Kan maysa. Apa nga ibagbagam nga ilista tinagan mo? Kat saan mo't ana itayap ti bubong nyo? Nasaya at mo't balayo. Idinalpas ti bagyong Kristen. Ay, just ka talaga. Inka ije balay, inka kitaan ije bubong me. Naitayab ko naklangarudan. Usaram day ta nagdakkelan amulagat mo. Anya? Ay na, agar aramid ka talaga si Kalagring. Umay ka tapno kitaam. Tapno ilistam tinagan ko iti makaawat iti gismil. Managing bubukod ka talaga. Ulbod talaga na dyan babae. Ha? Nakita ti dua matak. Amas maswen na dagiti galbada. Saan mo't nga intayab ti bagyaw? Ngamiso mismo tinang dadaal iti bubong da. Tapno lang makaawat iti gismel. Hay, una yan da dyan Lagring aya. Kapula ang iti dayta. Kastaw na yung agura na kingka. Anya laki din aya. Uy nga tatang. Agasam man na panakpay pinagsasawa ni barangay hall. Pagarup na siyak ka no, tinaglista ka na iti maikan iti tulong. Una yan. Nagalas at talaga to galingan. Di ka gyaman, tasan anan-ano ti bubungda itinapigsa at tudo kinangin. Napanapay lang minasumasumet. Salbag a babae. Nako, tsak amo na niya klase ti panagpampanunot na dayja Lagring. Aguuyo nga talaga ti awanan bain. Gapulangi ti Gismil, apaan nakmatan. Amo bantan day jay. Napatpatagkan kwa na ti kwarta ngam ti panagkumaryo. Uy nga rod, anyat maramidak ngay, no awan laga na itilistaan. Kat saan mo't nga rod ana itayab ti bubongga. Isumat ti nagdadaal. Bay amon mari. Gumura lata ano gumura. Awan ti mapukaw kan ka. Nuguraan na ka. Aging gat kay kayat na. Ha? Siga manan? Wan, siyak manan. Imaya kasaludsudak no anya ti update. Ha? Anya ngay, nailista ka din tinagan ko? Anya kamatan ko mare. Impakaawat ko matan kang ka nga awa na talaga tinagan mo. Anya, kasano nga rod itajay bubong mi? No awan ti maawat ko nga ayuda. Kat, alangan mat ngay pambasol mo kanya. Anya nga iti basol ko iti narabid mo kumare. Ay awanan kay tibain. Awan pa'y serserbim a sekretarya iti barangay. Saan affair ti aramidam? Anya? Ay, ulay ka matan, mare. Kasla siyak matan, dagin basol iti amin. Nagkulang amin aya amapan mo ilikkaban ti bubong nyo. Kat nagsayat mat ilikalkalpas ti bagyo. Anya? No di ka nga guuyong Likkaban, gapulangi ti ayuda.
No daman ti awanan bain ka data. San asya, sika. Anya laki din aya. Heh. Lagraing, saan ngamin ang nasaya at dayjay ngay naramid mo? Nana, nagkuna ngamin kun kaamapan mo martilwan dagiti galbayaw. Anya nga ita. Ay, adaw at tao ang nakakita, ang nasaya at jay bubungyaw idinalpas ti bagyaw. Kunda dumalang tinakakita, asi ka mismo tinapan nang ikikat, sa mo inuwara kun kunti ti jarubayan yaw. Nana, saan ngamin ang nasaya at dayjay ngay narabid mo? Siya ita, si kapay dadaganas na amapan agong ungat iti barangay hall. Mala, huston nana, huston na, ngam sapay lakuma, tama amiris mo dagiti saan ang nasaya at ngar aramidom. Nasaya at anana, no na iturad yung nga imbagakan kwa na dayta. Ay wanda balasan ka, kunak nga rod no sumungbat iti baribar, tatong paak kuma, ngam saan ma. Ha? Dilagbain iti kasjay nga aramid na. Wan nga rod nana. Ay wan gayam, saan na ka din nga inulit pa'y tinapan ni jay barangay hall. Nakunamot ni bakla saan ka nun nana. Siguro mabainan ah. Ay rumbang lang agbain, mapanalagka-lagka bunjay bubong na, sa mapanagriray jay barangay hall. Nagawan kat abain nan. Oh, anya nga ita pa kay. Kunam no laing mau. Ngam kinamaag mo kay diya. Lakay. Nagsaya ti bubong ti balay ta. Ngam no anya nga minaya ti napanunot mo. Tanapan mo minaso mga saw. Ala, huston lakay. Di ka madanagan, tasyak ti makaam mo amang isimpa. Anya? Agar aramid kanto mga minti tiltila. Gapulang tanamuam nga dayo da. Inaramid mo ti amom awagas asaan mo't arumbang. Ay, anya laki din aya. Awan ka pa iti husto apa nagpampanunot. Huston ko nakot. Alay karugyan nga simpati bubong ta. Tanay, adda ka naman hindi sumaron na bagyaw. Mabasa talaki din ito yung unag, nubilang lang. Lakay, apay ngay nga awan mo't tandagi tigal ba nga impundok ijerwar? Ha, nay, napananay. Diya mo lakay, kunak nga isimpakon, ngam awan damutan. Tay tante kon kunakay. Anya nga rod ti usarin tay tangay. Ay, mabit man laang lakay, inak man ijay ayan da bakla. Anya? Inak laag damag, no adda nakita daan na nga lang. Ay, anya, mapukpukaw dagiti galbayo nga inkargam laeng ijarubayan nyo. Ay, huwag kumare, di mimitin na siputan no asino tinangala. Hay nako, masigurado nga isudang ijay imot ti ubing indi kalman. Anya? Kunada siguro no saanen amausar, nga puta na maso-maso nga ron. Napandan ain lang ko ijay siyap, buti landok ko naman. Anya? Isa ron nung pakitin amaswan at adigi ho tapno mayan. Ha? Ay, unay mo't din ti panagsasaom kanyak, mare. Ganuan man. Maswemon, tapno mapantumanan alaan dagiti ubing dagiti istilban, tapno awan lang arot ti mabati. Anya? Nagkunang aming kengka, amapan mo, rakrakan ti bubong nyo. Anya nga ita? Heh, agparikot kalakit nga rod no anya ti sukat mo. Anya laki din ta ugalim. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag,
ito'y drama tayo. Anyalaki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din. Sika ka di dayta, bireng balasang kaw. Apay nanang, di na ka din mabigbig. Ay, gagangay ti bumakit Idilaang na minsan nga aldaw nga imay ka binisita dito'y balay nyo. Mabigbig nakpay mat. Apay nga ita. Ay, bakit nga ruda na nakaw. Imay manin nagsugal dagiti kaarubam dito'y balay. Anya, nanang? Saan? Imay da ay amat. Ay nananang, adda na ba ti adwa abaraha di talamisaan? Aglibak ka pa'y laang mat. Imay dalaang mo nag-relax. Ita, ibagam asaan na kon amabigbig. Nakus na ungamin, ti pa nagkita ko na nakaw. Imaya, taumay ko ibaga anas kan nga alaamon ni Boyet dito'y balay mo. Anya ti ko nam. Ni Boyet aburidak mo Jak kayat nga agyan ijay balay, tanagkaro ti bartek na. Pag-awida kon dito'y balay mo, tapno addakad kadwan. Jak magagtibagbagaman akaw. Tulang aksamutan. Naging tutulang ka, tadi mo kayat nga agyan dito'y ni Boyet. Sakit ti ulo na ijay aburidak mo. Bakit? Papanawam man ni ading mo ijay salas, tagbuyak itinyos. Amom nga glutluto siyak pa'y lang tibaon mo. Kat, sika nga ron ti kabutang na. Ay, nagado atugaw ijay salas apag tugawam, kabayatan nga buy-buyak ka. Ay, kunan niya. Sika talaga, kumpormimat ti panang disturbom kanya. Anay ko, apay nga dablak ay ko. Ay, inananudak ngay. Basol mo apay nga min adumanog kalatan. Adayamat dinandanog ko. Nilakay ko, agbuy-buya laang mat ititibi ijay abay mo. Pagamuan tatimakder ka, kit dumanog kamatan. Oo, awan mat malagip ko ngay naramid ko akasta. Adda, nabartag ka nga min unay. Tagtagainap ko lang day jay. Ay na, saan ka nga min nga aginom, aging ga adi mo ammo tilubong mo. Kita man, di mon ammo tinararamid mo. Kunak tumat ngamin kan ka. Ibaon mo ni ading mo aboyet. Tamapan agyan ije balay ni nanang mo. Napan ko nga rod kinasarita ni nanang. Katkasla di namot kayat akabalay ni Boyet. Apay ngay. Siyempre, di na maanusan ti ugali ni Boyet. Kinapudno na. Paspasin siya akla ang day taaburidak yo. Dandanimot tan maibos ti pasinsya kan kwa na. Narigad, numadanog ko. Amangan no saan to ang makabangon. Kat agdiretsyo ije sementeryaw. Ay nagtal na ka man. Api nga agsao ka iti kastangay. Uray mamartek ni Boyet. Kabsat kulat na. Amo ka. Isungarod akayat ko aliklikan ang mapasamak dayta. Jak kayat adang ran ti kabsat mo. Ang kasanon, no jak makontrol ti bagek. Nenen. Anya day jay lakay. Adag barbarsak dito'y balay. Ay sus! Ay, unay. Upuran dan to'y balay. Asino nga iti agaramid iti kasta? Dagiti bartak akaaroba ang mahilig nga agbarsak iti babbalay. No kastoy arabi Baka, nakita mo asino timang barbarsak dito'y balay. Nimot Boyet. Nakaigampay lang iti dakal abato.
Kasanungay nga anawaan day ta ita. Apay abarsakan na day ti balay. Kat iso ti pagnanaadan na. Agayab ka iti pulis. Pulis? Isudalaan ti makaanawa ka ni Buyet. Apay, pudno nga impatiliw mo iti pulis ni ading mo abuyay tanakaw. Impatiliw ko ayamot. Iso ti dimano na damag kanya. Nagayabak lang iti pulis tapno anawaan da nga agbarsak dito'y balay. Nakaturog ni buwit di talikod. Di talikaw tinagturugan na. Ay malami isa nun ajay bukot na. Awan ka di ti kutsawn kan ulos na. Mabalin ayamot nga awan. Di mo baybayan ani ading mo anak ka. Buridag tayo dayta. Iso anas kan nga iwanan tayaw. Uray no kastama Marta. Buyay tanak ka. Nakariin ka kadain. Buyay. Ninanang mo daytaw. Nakariin kan. Nanang, Wow, nanakaw. Siyak. Adda ka din nasakit kan ka. ada nanang, nasakit ti ulaw ka. Ay, kaasi ka, maut. Tuy tiyan ko, nakasaksakit. Ay, sus. Unay kit din ay anak ka. Mabisin ka kaday. Mabisbisin ako, nanang. Yala anak man mo't iti kanak dito'y pagturturugak. Apay, di ka makatakdar ang mapandit ako sina. Kaya't mun samot amataya ko, nanang. Amom anagsakit to'y bagbagay. Ibaundak tayo lang amapan iti kusina. Ay, wanan niya. Ay, wanan ako. Siya kunti mapan mangala iti kanom dit ako sina. Urayan nak dit awiwan. Laam ni Buyet iti kanin na nanang. Mabisin ka nung amen. Aramiden na kamanin akatulong nan. Karne ka naw ti kayat na asidaan. Kitaan nyo man day tanga ugali na. Ibaon na kalangarudan. Agpili pa'y iti kayat na asidaan. Pangalaan nga iti karne. Ayun kay gatanga nun Kasta talaga ti burita kanakaw. Ay nananang, saan pa'y analpas ti lablabaak? Ibaon daki din? Ay, agsingsingpot ka kade anak ka. Na, kunak man no saan kan ang makabigbig nanang. Adda no maminsan ayak makabigbig. Kunam atulang kan. Talaga ang medyo nakapsutan ti panagdengag ka. Nakaumay ka mo dito'y balay idinadamag mo tinapasamak. Ay, inkakitigatangan ni Buyit iti sidaan na akarnay. Ayan ti kwarta. Jay pala ang kwarta maanak ka. Bayadak taw no maalak jay pensyon ka. Kalpasan anangan ni ading mo. Intuloy naman ang tinaturog. Wen nga rod. Agur-urok manan. Agasam man jay sindan akarne. Limansa a serve. Bay amon. Buridak ngamin. Insurot ko man ani nanang idinagawid. Ay, ano sam kadipay ni Buyet lakay. Sa dino ti papana ang bayaw. Di nakman damag-damagan. Nay, nabartag ka pailaan. Agdiwer-diwer ka amag na. Rumwar ka manain. Mapanag lang dita sirok ti kayo. Amangan no agdiretso ka dita deraas. Daya magderaas ditoy. Dita likod ti balay bayaw. Deraas dita. Kastaya. Iso adi ka mapmapan dita. Delikado. Saan?
Di taglang. Alang nga rod, agan anad ka, bayaw. Nanay Stileng, lakuan naman iti arang, darasam. Nay, apa ngay, hindi ka matsungbat. Nanay Stileng, ada ka dito yung kantina mo, no? Nana, sumumbat ka? Wano, buong amin ang nakagarapon alagaw. Sige padasam. Ne, saan mo ta ni Nanay Stileng na dyan nagsaaw? Buongam dagita lako ni nanang ko, tasak timang danog kan ka, oray kitam. Wow! Nagpintas na balasang to'y nakasango kanyak. Anya ti ko na? Buongam dagiti lako ni nanang ko? Ay na, urayak la na usawan. Ading anapintas, siya gayam ni Christopher. Christopher, kat no naglawagan aboyet tinagan mo. Ay, buyet, no jay balay may. Ang tipod no anagan ko, Christopher. Ay, amamukan. Saan mo man nga yawat-awat day taimam tagat arak ka? Ay, inak agdigos no day tati kayat mao. Agsubliak, inton rabi eh. Ikan nakman iti igatang ko iti gel. An-anom ti gel? Pag gel ko Apay nga gel ka? Nagadukid din adamag mo na ya. Mangted ka, tay naggumatang. Oh, umanayan day to'y 20 pesos. Bayadak to, inton mapasungbat ko, JR makabalasang. Agaraman, jay buridak yaw. Ni, apay nga agkatawa ka kasta na kay. Makakatawa aklaan di taburidak yaw. Agayat nga rod meten, katawa amkit din, nanyalaki din aya. Kaya tanda nga tamat. Katno ison ti kasikatan nga artek. Ay, ti pampanunutek, no asino di ibagbaga na ababae nga arman na. Naasawaan mo't amin ng dagiti babbalasang dito lugar tayo. At damot babalasang. Dagitay babae abalaw. Bayaw, at daman ibagakan ka. Anya day ta bayaw. Kababain samot. Saan? Apay kumangay amabain ka. Adda ka di pulom amabalin ko abuludan. Pulo ko na ang bayaw. Uwan bayaw, mapanak nga minagaram. Ay katun pabuludan ka. Apay, asino ti mapan mo armain? Si kapay lang ti pangibagak itinagan na bayaw. Ngam di mo ibagbagay ti sabali Wen, danag mun aya. Amum ni Nanay Stileng. Ay kunakun kahit. Balo ti mapan mo armain. Katno bakatan ni Nanay Stileng. Bakbakat pa ingam ni Nanang. Saan nga iso ti mapan ko armain, bayaw? Napili akmat uray kaskasano. Ay, nasayatan o kasta. Jay balasang na ti mapan ko armain. Ninilda. Ninilda, kano nabayag ijay abroad day ang babae? Wen, balasang pay, ngam adamot idadnan. Iso ti mapan arman ni Buyet. Ay katsapay kumaata kayat ninilda. Katno hindi gusan na itigas taunay. Ay na, makaasawa mo nga rodan at iburidak mi. Awan ton problema yo kaninanang.
kayat mo asawain, umasidegakan ka. Katuan dito'y abay ko ti pagtugawam. Noong ay makita na ta ni nanang mo ng agkatugaw. Gamaan ano? Hay kahit, agtugawak nga roden di taabay mo. Kasta naglamin saan ka di? Ay, agkalkalinduusan ako. Ibagampay laang analamay. Nagmayat siguro ti adda ka holding hands na niya. Ay, kayat mo ti adda ka holding hands na. Padasan taman. Ay, sige. Igamak dagita imam. Ay na, nagmayat gayam ti adda ka holding hands na niya. Ay, awan ka di pa'y kina-holding hands mo. Uray iday. Awan kasano, kat pasig mo't at trabaho ti inararamid ko di abroad. Ita, kayat kuman mo't apadasan ti kunada alab. Nanang, adda umay ko ibaga may papankin ni Boyet. Ay, yak mangag. Nagbalin ako natulong talaga. Mga sawan ni Boyet. Anya! Mga sawan ti buridat tayaw. Kunak man nutulong ka, nanang. Asinaw ti asawaan na. Kaano ti kasar? Ninilda ti asawaan na. Jay anak ni Nanay Stiling. Ay, day jay na po daw. Nabayag kat ajak nakikita day jay a babae. Nag-abroad ngamin. Ibaon mo man dito'y balay ni Buyay, takasaritak man. Saan nakaamangag tatulang ka? Ay, saan ako natulang? Mayat mo tanti pa nagdengag ko, anak ka. Pudno ka diti damag ka, ang mga asawa kan, Buyay. Katuan, isungay tad mo dyan tawid ko. Ay, katuan itad ko na talaga. Ay, damot gayam mangayat kan kanak ka. Guwapo ak gayam no agdigo sak nanang. Naminsanak lang ang I love you kaninilda. Nagtungod na dagos. Ay, nyalakit din to'y anak ka. Naglaing nga talaga to'y burida ka. Kuna ninilda, asaan na kayat nga aginumak iti arak. Iso nga isardang kon. Ay, may mayat manin Saan na pa'y akayat nga agat sigarilyo ak? Iso nga ikatakmatan ti sigarilyo. Ay, kasta ati good boy. Nene. Ninanangan. Tauray na la ipalakpakan. Apay dakas. Makita da kadagiti kaarubang agpalpalakpak. Ay, agoray ka tayo baga kadagiti lumabas. Ay, karuba! Mga sawan kay buridakaw! Umay kayo to, Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anyalaki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Anyaman kamay, itingkay, panang tarabay.